Ткъа хӀинца вай дӀахьур ю нохчийн меттан йозанан урок. Урокан тема: талламан диктант, лома, экскурсия. Вай Ӏамийна бакъош карла а йохуш, вай диктант язъян хьовсур ду. Шайн белхан тетрадаш дӀа а даьллий, дӀаязъе таханлера терахь а, диктант цӀе а. Цул лахахь шуна гуш ду, шуна язъеш халахетам долу дешнаш ас шуна схьаязйина. Нилха лора бохург кӀезиг лора бохург ду. Оьрсийн маттахь аьлча, редкий. КӀадделира, цигахь бакъо ю шиъ шала мукъаза элп. Юххехула, цигахь шиъ шала мукъаза элп ул-уллехь ду. Са а даьӀна, хӀун дина, са даьӀна, цигахь хандош юккъе а хӀоттарца къаьстина язйо. Цу юкъахь а дацахьара, са даьӀна вай цхьаьна язйийр яра. Юха а дӀадуьйладелира, цигахь юкъа а хӀоттар бахьана долуш хандош къаьстина язйо, цигахь кхин цхьа бакъо ю, и, уь, юь деха хезаш хилча, царна тӀехьа я язйо. Ткъа хӀинца аса диктантан ерриг текст йоьшур ю, аша дика ла а дугӀур ду, хӀора дешан бакъо дага а йойтур ю. Лома экскурсия. Лома экскурсия дахара тхо. Лома когашкахь луьста хьун яра. Лакха хьала мел довлу хьун нилха лора. НеӀ бан а хала дара. Цхьадолу бераш сиха кӀадделира. Кхуран ӀиндагӀехь садаӀа охьахевшира тхо. Жимачу шовдан татол дара юххехула охьадогӀуш. Хи а мелла, са а даьӀна, юха а дӀадуьйладелира тхо. Бераш хӀинца шайн ручканаш хьа а язъе, ЦӀечу могӀанера диктант язъе дӀадуьйлалур ду вай. Керла предложени. Лома, экскурсия, дахара, тхо. Предложени чекхъяьлла толлур ю вай. Лома, экскурсия, дахара, тхо. Керла предложени. Лома когашкахь луьста хьун яра. Предложени чекхъяьлла толлур ю. Лома когашкахь луьста хьун яра. Керла предложени. Лакха хьала мел довлу хьун нилха лора. Предложени чекхъяьлла. Предложени толлур ю вай. Запятой йилла меттиг кара а яй, запятой йилла. Лакха хьала мел довлу хьун нилха лора. Керла предложени. Некъ бан а хала дара. Предложени чекхъяьлла. Толлур ю вай. Некъ бан а хала дара. Керла предложени. Цхьадолу бераш сиха кӀадделира. Предложени чекхъяьлла. Толлур ю вай. Цхьадолу бераш сиха кӀадделира. Керла предложени. Кхуран ӀиндагӀехь Са, да, Ӏа. О, хьа, хев, ши, ра. Тхо. Предложени чекхъяьлла толлур ю. Кхуран ӀиндагӀехь са, да, Ӏа, о, хьа, хев, ши, ра, тхо. Керла предложени. Жимачу. Шовданан. Татол. Дара. Юххехула. Охьа догӀуш. Предложени чекхъяьлла толлур ю вай. Жимачу, шовданан, татол, дара, юххехула, охьа догӀуш. Керла предложени. Хи, а, мелла. Са, а, даьӀна. Юха, а, дӀадуьйладелира. Тхо. Предложени чекхъяьлла толлур ю оьшучохь запятой юьллуш. Хи, а, мелла. Са, а, даьӀна. Юха, а, дӀадуьйладелира тхо. Диктант чекхъяьлла. ХӀинца вай тӀедиллар кхочушдийр ду. Хьалхара предложени меженашца ниъ талла. Подлежащина а, сказуемина а кӀел сиз хьокхуш. ХӀун дира вай урокехь? Вай талламан диктант язйира, бакъош карла а ехара. ХӀун хийтира шуна хала? Диктант язъян я тӀедиллар кхочушдан? ЛадогӀарна Дела реза хуьлда, шу Дала аьтто бойла.